Y faltando algun siman mas pa ta Pasco, si, ya hopi hende cuminsa prepara den seno familiar pa dicidi con lo decora y ki cambio lo haci na cas p'e temporada aki di fin di aña. Wel, Wema Aruba ta introduci e colornan dominante di Caribe, cu ta colornan premix di e marca di verf mundialmente conoci Valspar. Na aña 2010, Wema tabata planeando pa trece un marca di verf renombrá pa Aruba y asina a bin cu Valspar, cu a resulta miho den calidad y categoria. For di aña 2010 te awor, Valspar a resulta un exito pa Wema. P'e motibo aki a opta pa actualisa e surtido y presentacion di e producto aki, introduci liñanan nobo di Valspar, pero mas importante, Wema a crea 13 color cu ta premix di Valspar special pa Wema so. Wel esakinan nan a haña e nomber di Wema Colors, The Colors of the Caribbean. Esaki ta conta pa verf di awa como tambe verf di azeta. Desde basta tempo caba nan ta nos cu Valspar, Wema di Valspar, ta bezig ta deliberando riba algo, un producto con Awor ki ta pasa nan a nos a cera cabes, nan a bin cu completamente un liña nobo di Valspar cu ta un professional grade cu ta encera color nostalgico, cu ta 13 color di awa y 10 color di azeta. Nan ta colornan cu Arubiano ta usa pa añas tan caba, osea bo ta custuma di verf bo cas un color, e ta bin den mesun color ey, pero un diferente calidad cual ta mas miho. Nos tin basta tempo caba ta mix verf y Valspar si, aparte cu nan ta haciendo algo nobo, ya nos tin clientenan custuma caba cu nos kinanan, pero tambe pe otro sucursalnan ta conta esey. Nos tin expertonan den departamentonan cu splica bo di A te Z, di ora bo muraya ta nobo bo cuminsa prime te na e final, e top coat. E prome tienda di Wema a habri na San Nicolas na aña 1982 y durante e añanan cu a transcuri a crece cu tres tienda mas situa na Ponton, riba Boulevard y na Santa Cruz.